Sa musu tiko na ka qo, keitou vagagalu sara tiko ga qo, keitou sega ni vinakata me dua e kila ni keitou lai vasaqa. Na qai oti na kequ ura. Bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Rocks Nabuta, Ouch Mama na itokani. Macawa vica sa oti keitou tu mai na koro vakaturaga e Waivaka mai Namosi. Ni keitou qai yaco ga yani, curumi na isevusevu, ni oti ga na isevusevu, keitou sa tekivu vakasaqa sara ga ni qo na Ouch Ura e Waivaka mai Namosi. Keitou vakarau lai caka rourou. O, vinaka. Io, na rourou qo. Io. E sega ni vakalewe. Ia. Io. Koya vakarau keitou lai vaqara mai qo eso. Donu vinaka. Io. Me na lai kau me tu na ri, tavu na ri, tu na ri, tavu kina. Qo. Daru qai mada i tai. Daru. Saqara na rourou. Naka. Vata kei na uro. Uro, uro. Ura. Sa yaco mai ke sa uro. Na uro qo e ura. Keirau sa taubale tiko me keirau lai vaqara yani e vica na tolo ni bitu. Io. Me na caka kina na vakasaqa ura. Io. Vata kei na rourou, raica. Io. Na rourou sa kau tiko, keirau taubale tiko. Io. Sa dede. Dede. Io. Dede sara ga. Raica na qori na buka sa vakarau tu. Oti qo na qai cabe delana mo qai lai vaqara e vica na tolo ni bitu. Ka lalai la, ka lalai. Me saqa lai loma na ura, vata kei na rourou. Me da qai mai vakila na ikanakana ena dela na mudremudre qo. Sa na lai musu mai qori na bitu. Au na saga mo na qai cola sobu mai. Vei kemuni na tu na veikorokoro, e? So na gauna e tu ga e yasa ni vale na kakana eda rawa ni vakarautaka vei ira na noda vuvale. A vei set ya, e? Set qori. E? Io, me kua sara ni bitu gone. Ko me bitu veimama. Me cava? Bitu veimama. Na qele kei na tei, na wai e tu, rawa ni vaqara ura, na duna, se manumanu cava ga e bula se ika. Ya sara ni bula kina na vuvale. Lesu tale na vanua, lesu tale, vakayagataka na veika e vakarautaka na Kalou vei iko kei au. Eat from the soil. Ouch! Viti FM, vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution! Era dau kana bui ni gone. Io. Raica na bitu qo. Gusu i ke. Right. Ke. Qo. Se bera mada e tiko ga na kena bitu. Right. Na bitu ko sa vakaisulu tu vaqo. Io. Ko dau ni vosavosa, ai. Niu a se gone ga au se vakaisulu. Qori sara. Niu sa qase, io, au sa luvaiwale. Right. Se vakaisulu ke bala ko se gone vinaka sara tu ga qo. E? Gusu ya? Io. Gusu tale i ke. E? Sa vakarau tu qo dua na bitu. Sa dina. Na vu ni kena nodra tukuna na qase. Baleta qo se malumu. Io. Se levu kina na wai. Right. Da raica mada na nodra vuku na qase. Donu. Sa tu qo na rourou. Mai. Ai, tara toka. Mai. Au sa kainaka oti mai vei kemudrau. Io. Vei ira dau cakava vakalevu na kena baba. Right. Ke da raica na baba qo e levu kina na wai. Io. Ke bale wai mai ke. Vata na bitu gone qo e levu kina na wai. Io. Ke bale koya ga sa na qai butabuta ga vana. Ona kena wai ga. Vana wai ga ya. Right. Dua ga na dra ni jaina qo. E? Sogo kina na vanua qo. Na ka e veivinaka tiko me tagavi na levu ni katakata kece tiko i loma me tiko ga i loma. Right. Qo sa na saqa mai kea. Right. Na masima, na varasa, na ka kece sa na wawa tiko. Donu vinaka. E? Mai. O na buka sa waqa tiko qo. Tavu ga vaqo. Sa tavu tiko ya. Ena vica na miniti na kena saqa tu qori, se iko na raica ga ni sa na buibuia mai na. Na raica ga ni sa loaloa. Sa loaloa. Sa kama na bitu. Sa tekivu buta mai na rourou. Me loaloa. Vaka ni sa voleka tiko ni buta na rourou. Io. Raica qo. Na dra ni ko qo, kevaka au vata ga, ke bau. Na ka era dau cakava na bui ni gone. Sa qai vakararaki vana dra ni, vana matadrau. Era ni kaukauwa. E? Qo, tovolea mada qo. Ai, tovolea mada. Tovolea qo. Op, op. Oi, op. Dua tiko ga na yasana, dakuna, dakuna. Oi, kena. Io. Dredre gona ni da tiko la mai ka. Ni kau ga ni qo sa na sova kina na bitu. Io. Biu ke olo. Io. Olo, ni masima sa na qai kama kina, sa na qai vakawaitaka vata na ba ni bele, na ba ni rourou. Io. Kovu. Me vica na miniti. Vata na wekaqu, na ka vakatakilakila ni sa buta na rourou, vaka na ka kainaka o turaga oqo, sa na loloma ina bitu. Kena ibalebale qo sa tu donu sara tu ga. Io. Sa vakarau keitou karau kotani qo me lai tawa mada na lewena. Io. Tomata, varasa kei na painapiu. Ha, na se sega na masima. Sa vakarau tu qo koya? Io. Io. Au sa kerea me sa lako mai na bitu. Qori. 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 Raica na kena malumu vinaka ni oti qo, raica tiko mai na kena icakacaka. Ena musu vinaka na varasa kei na tomata, rokete tu qori, sa na qai olo tale. E sa na qai kovu. Ni kovu ya, au sa na lai dive na tobu. Donu? Sa na kovu qo. Na weka na olo qori na qai lai biu tale matadravu. Biu tale matadravu. Alright. E? Io. Ena sa tekivu lako mai qo na kena wai. Man. Na kena wawa. Turu o koya. Sa vaka e tuturu mai. Io. Sa ready tu qo. Right. Me lai dabe tale ga vakalailai vei na matadravu. Lailai, vakalevutaka. Io. Vakalevutaka me buta. Na inaki ga ni dabe qo. Me rawa ni buta vinaka kina na varasa. Buta vinaka na varasa. Tomata. Masima. Donu vinaka. Sa via buta qo. E? Sa set qo. Keirau sa na lai dolava qo me na tovolei mada na rourou. Tovolei mada na rourou. Keitou sa qai dua tale na dish. Na dua tale na ura. Sa na dola qo. Dolava, dolava mo raica. Dola qo. Sa tu qo koya. Me sa na tovolei sara mada. Na kena baba ya qo. Buta vinaka sara tu qo. Io. Kana vinaka sara na wekaqu. Io. Crunchy kena varasa. Crunchy ga o iko. Daru hafu qo. Right, sa vakarau qo na vasaqaura. Mai. Qori bitu ga i keri qori. O koya na ura, koya tu na tekivu na drai ni kau. Sa na lai tau mada qo. Sa na lai tau qo. Qo sa karua ni tou menu ena vanua vakaturaga qo e Waivaka. Na cava na vuna e kena keli kina? E, me tagava na drai ni kau qo, e. Right. E ni biuta sobu qo, ni taga biuta sobu qo. Sa muria sara ga koya na, io, na ibulibuli ni. Right. Kevaka keitou tiko i matasawa. Sa rawa ni ca i baravi, io, vatu ga. Right. Vinaka vei kemuni na veiwekani, na ura qo keitou a tagava ga ena uciwai ga ko Toga Daku. Qo na Waivaka. Na Waivaka. Wai. Vakarau tiko na bitu. Na vatu. Vatu. A sova. Ai. E waqa kena varau. Io. Na vu ni kena bilo mai na bati ni gagata tiko, de na qai olo na ka qo, qai kabausa tale na drodro ni China. Io. Na veiwekani, qo na ura ga ena uciwai. Au a lade tu ena dua na gauna sa oti. Na veiwekani, au sa vakarau nunu ura qo. Vaka e tiko sa bau. Wa, qo, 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 qo. Qo, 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 qo. Sa vakarau tu qo na ura. Sa tu qo na varasa, sa biu na varasa. Right. Tomata. Sa lako mai qo vatu. A lako ni qo vatu. Sa biu loma? Biu. Qori. Sa biu qori vatu. E? Sa dina. Sa boica sara tiko na ura. Io. Io, rau sota vata ga na wai kei na wai vata na vatu katakata. Buta kina. Ka vaka me one plus one, e? Io. One plus one, two. Io. Wai kei na vatu, buta na ura. Donu vinaka sara. Vatu kei na, vaka me dua na equation, e? Io. Raica ga sa kubou mai. Sa kubou mai, io. Na kaukauwa ni katakata ni vatu. Sa na vukea vakalevu na kena buta na ura. Ena vuku ni vakasaqa ena siga nikua. Vinaka vakalevu. Pacific Island Food Revolution. Keitou sa na waraka me oti 10 na miniti. Keirau sa na qai kana ura yani. Io, sa na lave. E? Sa na biu na basin qo. Sa na via buta sara tu qo. A via buta qo. Sa koya yani qo, sa na lai serve. Sa na vagalalataki tani mai na vatu. Sa tu qo, e. Kulukulu. O koya na ka buta. Ni Kalou ca. Io. Na sega ni mai tomani keirau. Right. Na ka kece tu qo, kemuni o ke qo, sega ni dua na ka e kau mai na sitoa. Dina sara. E? Io. Ko ga na kana mani teitei. Vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution. Buta vinaka sara tu ga na kena qo, malumu vinaka. A nuitaki ni na vakamuria vinaka sara na icakacaka ni ura ena itikotiko qo se na koro qo. Totoka vakaoti. Tara ga mo raica. Vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution, me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina. Ena wase ni gauna ni Sureti se Maqa, veitokoni kina Viti FM kei Pacific Island Food Revolution. Vinaka vakalevu turaga na kena mai vakataki na kakana. Kalougata tiko na vuvale. Kalougata tiko na sasaga. Ni moce, ni kalougata. Ouch mama na itokani. Moce!